Ama hi Vahsi social media a viral girl chu ahi e. Ama hi le Assam Karbi Anglong district sunga um ahin, Songphel kho na. Songphel kho a um ahin, tuni chu ahungin, a Facebook a payout account ho ka fill up lhonin, tax information ho jong abonchan fill up ka bol chai lhon tan. Tua hi star monetization jong ahi tan. Tua hi aban hi in-stream ads hi notification ahung teng le hiche pa hi apply bol a ahile jong hi monetize hi pai dingin jong ka tahsan in. Ima jouse criteria jouse chu alhing tan. Hia chu ama jong hi in-stream ad hi monetization hung che vah ding ahi tai e, ti jong chu iga sei uve. Ama hi amin than dungjui a hi monetization hung che ngai ngai le Facebook a hi sum hi alom lom a kiham lhah jeng mai thei e. Hia chu chomcha reel kahin sem lhon e, ahi jing na. Tata, bye bye.